Legitimet ko obran ti GRO iti Banggedabra na papatay babaen ti pamaltog ag kitkit daw dapo iti hustisya ag subli ni Bridget Mayo. Upat nga aldaw kalpasan ang napaltugan ti 20 ket 3 ti tawen na guest relations officer ani Jenny de la Cruz. Inyawi din ti pamilya na ti bangkay na ijay Urdaneta City, Pangasinan. Bangungot paylaeng kadagiti kaubrana kadaytoy a video kebar tinapasamak. Storya ni Angel, may sa kadagiti nakadkadwa ti biktima. Kalikagom ni Jenny ti agawi diti lugar da. Nagapoy ti Candon City ni Jenny ken 3 aldaw na paylaeng iti bangged idi mapasamak ti pamaltog. Ang sinasabi niya uwi siya tapos babalik na lang daw, kukunin niya lang yung gamit niya sa Candon. Masayahin siyang tao. Nagtataray iti likod ti bar dagiti kaubraan ti biktima idi nangegda ti nagsasaruno aputok ti paltog parbangon idi February 21. Saan da nga inpagarup ang natamaan ni Jenny ngagtugtugaw iti uneg ti tricycle na nakaparada iti sango ti bar. Nakita laingen ti maysa a waiter idi si Mirip iti tawa daradaran ang nakadasay ni Jenny. Agkidkid daw ti hustisya dagiti kaubraan ni Jenny. Hiling kami ng hostesya. Kung sino man yun, makonsensya naman siya. Kawawa kasi yung kasama namin at wala kaming alam na may kasalanan siya. Imununan at teorya ti pulis, ti video kebar ti posible apuntirya apaputukan dagiti riding in tandem suspect, ngem natamaan ti biktima, ngem kitkitahin dapay ti anggulo a personal ti motibo ti krimen. But so far, hanteng ikaten dagiti do mga anggulo nga adati kinariri, adati dagiti makaungat ti daytoy nga tao, wenno adati napasaktan namet, ken agraman pa iti makinbagi no adati nakariri namet. Malaksid kadagiti palawag ti kaubran ti biktima ken manager ti bar, agukukon paylaeng ti ebidensya ti kapulisan tapno mabigbig dagiti suspect. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.